Kurang si Kardom Pini Bharat Sadhin Kelongarni Ingdeng Toxic Cap Runner Cap 78 Independent Day Labangso Ketalon Ponolong Dak nilitum Duar Bogri Dolomara Hawar Penta Elong Long ni dim nilitum Celebrate dun lo Simepet Todapada Vapor Bajit Trok Vapor nilitum BJP Party Office Lamang Thurpon lo adun thu Dolomara Town Committee Office long King Thurpon lo apen non api thu non Dolomara Tea Garden Dolomara Bagan long nilitum King Thurpon lo Pini nilitum labangso lama Kang Thurpon athei kela helo nilitum pini ke ning arong par pikarni athei gopi podma pini ke Bharat Sadhin Kelongarni India adang pi labangso pini Bharat Sadhin Kelongarni ning ke ceparong along nilitum ta ning ceparong dun lo athei ke nilitum ta India Bharat Nagorik nasong thek chipidun si nilitum tami pini ning ceparong dun lo athei kela helo nilitum tengne une je pining pen ningkan toxic cap runner cap aprang 1978 aprang 1947 aprang itu kiduk kisung pen nilitum nang jok si nilitum 1947 pen piningan 78 ang deng nilitum labangso ke celebrate dunlong ningarong parpi ke posi nilitum labangso Bharat Sadhin Kelongarni bangke nilitum kaduk wetame ning ceparong nusi pinidak Dolomara arat made Dolomara leader dum nilitum cingrum si nilitum dame dak labangso lama pangjar pon lo nasi kaduk we apan dame chuning ripon lo je non kebang gilangarni anta nasong thak pinye sonson 15 August arni bangke ilitum apor cipira labangso lama ilitum pangjar dun nilihin pen dame chuning ripon na pen kaduk we pandame pachini pon si lalu nilihin pen